Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Dennis nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngamsakbay nga intay ibasa dagiti kablaaw, maminsan pa'y gagayam akid dawan mi nga i-like, i-share, i-follow kan ag-subscribe kayo iti Ferds Caballero Facebook page, kan Ferds Caballero YouTube channel, tapno agtalinaad kayo nga updated kadagiti baro nga uploads tayo. Tila ang legit at channel tayo ti suportaran nyo gagayam, katliklikan nyo kumati mang suporta, kadagiti agre-re-upload iti drama tayo. Agsipod ta kaadwan kadakwada ti scammer kan sindikato gagayam. Happy listening iti Elefante family di Tagabao, Santiago, Ilocos Sur, ng Runa kada Michelle kan Carol Elefante. Augusto Bautista, Django Kanayang Bautista ti Kalipkip, Betty Aritao, Nueva Vizcaya, from Mercedes Bautista. Shout out kada Jasmine Rivera, Marvy Cabralda, Imelda Velasquez, Ivy Gutierrez, kan Miss Angel, Jethro Layora, ti Macalva Norte, Agoo La Union, from Jerome, Adrian Narciso, from Jonalyn Narciso, Brandy Moses, Nicole, kan Charlene Miras, from Marisa Mangalindan, Nanang Virginia Bibeng Duran, kan amin nakapurukak iti Purok 7, Dar Norte, San Mateo, Isabela, from Rowena Duran ti Qatar. Shout out kada Carolina Villanueva Manangan, kan Lolita Maganay. Happy birthday RJ Orpilia ti San Miguel Ramon Isabela, from Lucita.
Sir Joseph Eugenio, Mary Jane Alberto, Ricardo de la Cruz, Ryan Sapon, Andy Tolentino, kastamat na Joshua Agruda, Romy Loverboy Acosta, Chini Manuel, Argel Keith, ken Wilfredo Eugenio, from Selwyn Javier. Happy 59th birthday to Engineer Cirilo Niveras, di Baguio City, from Nida Niveras. Lola Bitang Cornelia Bernardino, ti Barangay Abot, Quezon, Isabela, from Angelo K. Gloria Tamang, Miriam Tamang, Bacani family, Pascual family, ken Tamang family, ti Barangay Malamag East, Purok 2, Tumawini, Isabela, from Bimbo Tamang. Shout out kada Ram Tintin, Rowena Salvador, Imelda Cabang, ken Redmond 2. Relita Lomo Arcebal, Junior Arcebal, Dennis Bulaton, Kylie Denise, Dennis Junior Bulaton, kastamat na Deverly Liobert, Errol Arcebal, ti Agno Pangasinan, Madeline Nilo Doktor, from Cheng, ti Riyadh. Shout out kada Linda Pasyon, Bene Marapakon, kan Melanie Rombawa. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Dennis. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nang runa kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Nakapagsurat akta damot padas ko akayat ko paikan biag iti programa yo. Katsapay ko ma tamapagasatan met ama idrama. Ilingad naklaangan manang itinagan a Dennis, iti agdama kat adaak dito'y Dubai. Siyak ti breadwinner ti pamilyami manang, tamanipod iti saanan nga agtrabaho ni tatang ko, siya kun tinang sublat iti responsibilidad na iti pamilyami. Baruak pa idi napagasatan ak ang nagtrabaho dito'y Dubai, aging ga idi nakaasawa ak meten ken naadaan iti anak. Awan ti adu nga urnong kumanang, tasyak tinang paadal kadagiti dua kakabsat ko. Ngam ita, addan bukod da pamilya. Iso adananang kantatang laangan ti kabbalay dagiti aginak, tasyak ket nga ruden timang supsuportar kadakwada. Tapno nalawag ti amin, rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay. Naimbag man tadi karmuar ita a day of mo, Dennis. Sanang kal, ta isupay ti magastos ko iti irurwar ko. Talagang agim input ka Pud na day tanggal. Naynayunak ngamin tinaurnong ko, ta talaga kayat kundag for good iti Pilipinas. Sa bagay, nabayag kang agpaisun ditoy. Dinanundakan ditoy, idinala na kami ti kasinsin mo ditoy Dubai. Wanang kal, ngam awan ti adong ornong ko ata, pinagadal ko pa yung madagiti dua kakabsat ko. Bayat ti panagtrabaho ko ditoy. At least, nakaturpos dan, kat mararamat dan tinagadalan da ita nga adamaten bukod da a pamilya. Wan nga ratanggal, saan da na dumawat iti tulong kanyak? Una iti ure asino man, takabailan da nabiyagan ti pamilyada. Dakal nga achievement mo da itang kaanakan, ta napagturpos mo ita. Katita, ipamay samatan ti maipapan iti pamilyam. Talaga kas tataramitag angkal dani, dumakdakalan ta anak mi. Ang mga no dinakton mabigbig into naghawidak. Ket anyang arte planom ita. Nayon akpay tornong ka angkal. Takayat kun a talaga ta agawid iti Pilipinas. Kasla nakaragragsak ka ita Nadlaw mi day taken ni uncle mo. Wananti, ngamin, manulabulan ng ti palabsan, makaawid ako na di Pilipinas. Adamatan umdas nga ornong ko apang rugyan mi kanibakat ko di Pilipinas. Nasaya at dayta.
Di lepas laangan da ito kontratam kat agawid kan. Wananti, kat itapay lang. Agyaman ako niti panang panaidyo kanyak dito'y balay ni Kasinsin. Dakkalabanak da ito'y para kanyak, anti. Kastamot ngamin ti kayat di kasinsin mo. Kanayon damot ngamin nga awan iti asawa na. Ta sabasabali mo ti pakaidestinwan nila kay na. Naimbang nga ron ta adda ka akad kadwami ka ni uncle mo ditoy. Pakaragsakak mo ti may papay ko at tulong kada kayo ko ni Uncle, anti. Alakad patuloyan ti plano. Tapno makadanamatan ti pamilyam. May mayat matlaang no adda kay ti sibay da. Kabayatan ti panagdakkel ti anak yo. Day tangar ti pampanunutak, anti. Basit pa'y ta anak mi, idi batik ida ije Pilipinas. Sa nabali, tanadaras a lumabas ti aldaw. Di mo mapupuutan. Agawid kan tugaya man. Kumusta kayong, Joyce? Nasayaan kami mo't dito'y lakay. Ni Francis nga anak tangay, kumusta? Mayat mat, nagsaririt iti pagadalan. At the award na iti closing. Katamom, indulin na dagiti certificate na, ta ipakita ng tukanukan ka inton agawid ka. Talaga ang magagaran mo ta na makakita kanyak ta anak ta. Anya pa'y ngay, kanay narod adamagan, no kaano-kano nga agawid ka. Taday tatisang kaibidan na kadagiti kaayayam na. Agawid ka nun ni daddy na. Sana bali bakit? Tamalmalpasan ti kontratak. Manulabulan hindi palabsen, makaawid akton. Katya ko nagsublipay, tadamot tan ornong ko ang mabalinta pang rugyan dita Pilipinas. Nasayaat mo't lakay. Nabayagan na padpadaanak dayta. Uray dananang kan tatang. Mailiw damutan kan ka. Di mo namang adakkel to ornong ko, bakit ha? Taamo mo tinaggasgastusak kadagiti kan labas. Pinagturpos ko ngamin ti dua kakabsat ko iti panagadalda. Wen, maawatak. Nagsayaat ka nga rod, tadi mo inye mo titulong mo kadakwada. Mababain nga rodon tatatangkan ka. Taging ka kano ita, sikapay laang timang supsuporta kadakwada. Sika ati rumbang apagyamanan da, ta saan ka anaimot ana asawak. Maawatak dayta. Naganak mo kat nga rod ida. Iso amasapol at tulungan ta ida. Agyaman ak Joyce. Ala, ibagam nga rod ita anak ta, tadandani akon agawid. Sumami, tanda ni nagawid ni daddy. Wen anak, isang agsingsingpot ka kanayon. Kandala ingang pa iji school. Tap na maragsakan ni dadim inton sumangpot. Wen mami, husto nga radyo kanayin ko nga iba kakadagiti ka adalak. Kastamatan kadagiti ka ayam ko at tanda ni agawid ni daddy. Wen, manula abulanan, agawid to ni dadim. Leplapasan na lang tiagdama kontrata na. Yes, at tanda ni daddy. Mami, kaya't ko nga isuntot yung mga itulot kan mang sukon kanyak iti pagkadalan, ha? Ay, wen anak ko. Tapno makita da nga at dadik. Ibagpagada nga minyawan ti dadik, tasanta nga min na makitkita. Inton sumangpot ni dadim, makita danton anak ko. Isunton ti kanayon akad kadwam amapan iji iskulyo. Kas itinakunak iti damo apas at ti surat ko manang Emmy,
Baruak pa'y idiin rugik ti nagtrabaho dito'y Dubai. Tasyak tinang paadal kadagiti dua kakabsat ko ken nang suporta iti pamilyami. Kat itatanalpasdan kat addamoten bukod ko a pamilya, nagurnungak meten para iti aginak. Kanayon ti overtime ko kadagiti maudin a bulan ti kontratak, ta isupay a mainayon iti urnong ko nga iyawid ko dita Pilipinas. Talaga ngamin a magagaranak meten a makadennak ti aginak. Takayat ko met a matarabay ti anak ko iti panagdakkel na. Bayat nga umasidag ti panaglepas ti kontratak, kumaro met a kumaro ti panagtibayo ti barukong ko, gapo iti gagar ko ang makaawidan. Isu na laeng, taadda dimteng asaan aninamnama a pagteng. Umawawag mo't ni Joyce. Apay nga ta. Hello, Joyce. Dennis, ada kami dito ospital. Intaray mi itay ni Nanang. Ha? Apay? Anya tinapasamakan ko, ana? Kalaat anatali mo daw itay madama amang mangan kami. Nagatuon ay depresyon na. Kan ada komplikasyon na iti puso. Diyos ko. Naka-ICU ni Nanang. Kat ni Francis nga anak tangay. Nagbati da ka ni Tatang iti balay. Tasaan mo't lang nga makabantay ni Tatang. Ta-senior kat nga ruden. Kat anya ti ko na ti doktor may papan ka ni Nanang. Masapol ka na o maobserbaran na naimbag. Delikado ka no di puso na. Iso tamtamingan da na imbag. Ay, una yan. Bakit? Makaamu ka pa ilang araw dito, ha? Sapay tsak pa ilang makaawit. Talpilipasok pa iti kontratak. Saan nga umanay tigam ko a kwarta? Amang ano da kasapulan na dito ospital. Sigurado adakal di kasapulan tayo a kwarta iti pan nakaagas ni Nanang. Saan na bale? Basta may ispalakit din ni Nanang. Isayang pailaan ti urnong mo ako nam. Day talaan ng tinamnamangan tayo apuspusan tayo para ka ni Nanang. Oo, sige. Tagi pa witak. Tapna da mausar mo. Bayat ni adda kayo dito ospital. Payakas lang nakaununag ti pampanunutom, Dennis. Auntie, imawag ni Joyce. Adada ka na di ospital. Intaray da ni Nanang di ospital itay lang. Anya? Ne, apay. Anya tinapasama ka ni Manang? Natalimu daw ka na, auntie. Katidadada ni di ospital. Naduktalan na nga to ti presyon na. Kansaan la dayta? Ada komplikasyon iti puso na. Ay, Diyos ko. Kat kumusta nga rodan ngay? Ada ka no ita ICU ni Nanang, auntie. Obserbaran da ka no anaimbag. Iso asigurado nga agtali na ijay. Itinabayag agundaway. Anya nga rod ti planom. Agawid ka? Oray ka sa no tayat kong agawid, auntie. Saan mo tamabalin? Tamasapal nga gipatuludak iti kwarta ka ni Joyce. Ti ornong min ati pangalaak. Tinam na mga iyawid mo kadakwada. Uwanin, auntie. Inal daw nga arapapak. Ang makita kan maarakop ko kumanta aginak. Ngam kastoy mo itong tinapasamak. Awan mo ti manamnama miya sa bali. Tadamot pamilyan dagiti kakapsat ko. Mabalinda mo siguro ti tumulong angam. Sana pinansyal. Anya ti bagbaga ti puso mo. Kaya't ko tagawid, auntie. Kat ti panunot mo ngay. Agtrabaho, auntie. Tano agawid ak. Nakarkaron ni awan ti aramatan miya pagpaagas ni Nanang. Husto ka.
Gaputa inam ti masaknan. Huwag nga rod, auntie. Iso nga oray nung manupay atawan kung anagurnong itiyawit ko. Mabukaw mo't lang. Ngamin, kapilitan nga ipawit ko yung Pilipinas tapno da paggastos da ito ospital. Naamo akang ni ante man ospital ka no ni Manang. Wan, uncle. Kat, kumusta ngay? Diyan nga rod mo no stable ang tikasasad na, uncle. Tasan pa imot ngayon mawawag ni Joyce. Ang mga makumikom da pa'y langay di ospital. Kahit ang natin planom kaanakan, agawid ka. Day tangar ti parikot, uncle. Di mo't adda ti ornong mo. Wan, uncle. Naurnong ko day dyan nga iawit ko kung may di Pilipinas. Apaman na malpas ti kontratak. Ngam kapilitan na busbuson mi di ospital ati ornong ko. Tinagrigatak. Narigat mo't naawan ti ipatulod ko. Kasano dalangan ngay. Ay, husto ka, Dennis. At maawatan ka kaanakan. Hindi kag danag, tati kwarta kat matgadaan, may subli. Ngam numapukaw mo ti inam, saan ton may subli pa'y apulos dayta. Wan nga rot, uncle. Amok dayta. Isang orot ang nagdesisyon ako na saan langan ni agawid. Tadya pagpletik nga agawid. Ipatulod ko langan abusbusan da di Pilipinas. Joyce, bakit? Kumusta ni Nanang? Dennis, masapol nga ag-partial payment kami dito ospital. Dakkel una yan ti bill ni Nanang. Awan mo ti mabalin ko pagutangan dito eh. Sana bale, tadaurnong ko dito eh. Isulangan ti ipatulod ko nga usaram dito ospital. Ti inururnong mo nga, iyawid mo kuma dito Pilipinas. Wan, bakit? Kapilitanan. Ta isulangan mo dahil tigam ko akwarta tapno makaawid ako ma. Kasapulan mo ti kwarta dito eh. Isang oras nga ipatulod ko latan ti kwarta nga da kanya. Sigurado ka? Wan, Joyce. Kasapulan. Para iti pan nakaagas ni Nanang. Nagsakit man ang Emmy. Kasla damang laplapod kanyak iti panagawid ko dita Pilipinas. Kayat ko laeng met ang makadanan ti pamilyak. Ngam saan manen anatuloy, gapo iti pan naka-ospital ti inak. Nalawlawag pa ngam iti rayos ti init tinagbalin a desisyon ko manang. Ipatulod ko tinaurnong ko a kwarta tapno pagpaagas ti inak. Taan niya ti serbi na nga adak dito abroad nga agtrab-trabaho no jakmat aramidan ti kastoy. Ikarkararag kulatan asapay ko ma tamalasatan ni nanang ko ti paggad.
Dennis, okay ka kadilaang? Tsaka Monty, madandanagan ak pala. Active tibayo ak. Kaya't ko tagawid. Ngam saan mo mabalin. Tamasapol nagtrabaho ak. Tapno dati may patulod ko di Pilipinas. Nang runakat, naipatulod ko aminin ang naurnong ko. Gapo iti pan naka-ospital ni nanang. May salang nga awag. Ti mayabon nakaslasok turnong ko. May salaang ti kayat asawan day takaanakan. Saan para iti panggap mo ti nakairantaan ti urnong mo? Nairanta day jay para iti inam. Isungaron nga awan ti maramida kanti. Sa nabali, makaawid kan tumutlaang ipalubos ti Diyos. Ngam kaano pa anti? Saanin asigurado? Takabayatan nga dak dito eh. Adamot sumangsang bay a problema nga agbalbalin alapad tapno makaawid ako ma. Kasta talaga, no si katinamnamaan da, Dennis. Nagrigat gayam. No siyak lang tinamnamaan da, anti. Amok na ita, ngam lumablaban ka para kadakwada. Gaputawan di pagpilya kanti. Ngam da iti masiguradok. Napatagda kanyak. Isong aramidag mo ti amin na kabailak para kadakwada. Joyce, kumusta ni nanang? Adapay lang ijay siyo. Kagap-gapok ijay itay oras ti panagbisita. Ada ako diti kwarto na isang rat para kadagiti agbantay. Kunak no nasayatan di kasasaad na. Kunak no mabalinan ang mayakar iti silid na. Kaya't ko kumaan makita. Ora iti video call lang. Saan pa'y amabalin? Nakapsot unay ni nanang. Kinapod muna. Diyak pa'y nakasarita manipod ada kami dito ospital. Sapay lang kumatagimbagan. Kabalaktag sakripisyo asan ni agawid. Tapno makatrabaho ak lang. Kat ada may patulod ko dita Pilipinas. Basta agimbag ko man ni nanang. Daitamot di kanayon nga ikararag mi, Dennis. Oray kaya't ko taagawid. Saan mo ta mabalin? Nagrigat ti kastoy, Diyos. Diyak makapagpanunot ito husto. Di kagdanag. Adaak dito'y. Siya kundi makaamo ka ni nanang. Amangan og sakit ka mo, hindi ka papanunot mo. Diyak ito, look, Joyce. Sana mabalin niyag sakitak. Nagdagsin lang nga rin na nga awanak di tayo ti kastoy a sitwasyon. No kaano ka sa pulandak ko madita. Awan mo tapulos ti maaramidak. Tadaakot nga rin dito adayo. Basta ikararag ta iti Diyos. Asapay ko mata maimbagan pa ni nanang. Un, Joyce. Kastalangan ti mabalintang aramidan. Agkararag. Kat dumawat iti kaasi ti na Marso ha. Nakasaritam ka din ti asawam, Dennis. Kumusta ka nun ni Manang? Nakasarita ko nanti. Adapay lang iti ICU ni nanang. Aging ka ita. Saan pa'y ka nakapulos ang nakasarsarita ni Joyce? Kasta ka di. Ay, san abale? Ada ka asi ti Diyos. Nagrigat anti. Oray kaya't ko tagawit tapno makitak ni nanang. Jakmot maaramid. Dahil di ka nitong agsarda nga kagtrabaho. Awan mo ti may patulod ko akwarta kadakwada.
Patib karam ti pakinakam mo, Dennis. Agkakanat ti mapampanunot ko, anti. Diyak makatrabaho na imbag. Tadalatan iti panunot ko, ti kasasaad da iti Pilipinas. Ni Joyce tumawag. Hello Joyce, naimbag tayo mawag ka. Itay pa ajak makaid na. Jak makaturog a pulos. Dennis, awanan ni Nanang. Anya ti kayat masawan. Natayan ni Nanang. Ada kita iti sibay na. Nagmulagat iti apagbiit. Nagluwa. Hindi kwan. Nagangas iti naunag. Kalpasan na. Aawanan. Pinanawan na tayon. Saan? Saan na mabalin? Inaramid amin na kiti doktor ti kabalan na. Ngam talaga naginanan ni Nana. Saan na kinabalinan? Ay, Diyos ko. Anda ka din nagkurangag. Inaramid ko mati amin tapno may paagas lang ni Nanang. Sana yan. Uwan, inaramid mo ti amin. Isungawan ti mamasulan ka. Nalapit. Talagang aging kalaangan di tatibiyag ni Nanang. Makaawit ka kani. Wen, agawin hag. Ano pa ti serbit namin na sakripisyo ka sana nagawawid manipod na ospital ni Nanang. Ika gumagta agawid. Tapno makitak ni Nanang. Uray ti maudilangan naguntaway. Makipagladingit kami, Dennis. Anya nga iti planom. Agawid ka kadi. Wen, Uncle. Auntie. Agawid ak. Tapno makitak pa ni Nanang iti maudi agundaway. Agsubli ka kadipay. Wen, Auntie. Nakasarita kong ti boss ko. Agpirma akmanen iti kontrata. Kasta kadi. Sigurado ka iti dayta a desisyon mo kaanakan. Kunakman no kayat mo ti ag for good ijay Pilipinas. Masapol nga agsubliak, Uncle. Naibus turnong ko gapu iti pan naka-ospital ni Nanang. Isa masapol nga agsubliak. Manggedak. Tapno makaurnungak manen para iti pamilyak. Nasaya at dayta na panunot mo, Dennis. Saan nga agsardeng ti biyag iti ipupusay ti inam. Masapol a panunutom beton ti para iti pamilyam. Wan, Auntie. Baro manen na panagsakripisyo da iti para kanyak. Ngam mamati ka matungpalton ti inararapap ko ang makadinak tumutin ti pamilyak iti agnanayon. Mamati ak iti dayta, Auntie. Uncle.
Amo ti panunutek kadagidi agundaway manang Emmy. Pinilik ti saan ang nagawid, tapno masuportarak ti gastos iti panakaagas ni nanang. Ngam kaskas di a pinanawan na kamilatta. Nagsakit a panunutan nga awan serbi ti amin nga inaramid ko. Tapimusay mutlaang day dinanang ko. Nakunakpaiket din iti bagik, anagawid ak kumalaangan. Tapno nakita ken naarakop ko pa'y ti inak, idi si bibiyag pa'y. Ngam sabali ngamin tikid-kid dawan ti gundaway. Nagawid ak narudmanang tapno madanggayak ti pamilyak, iti panagladingit da iti ipupusay ni nanang ko. Ngam kalpasan laeng ti sumagmamanong aldaw, apaman ana itabon day di inak, nagsubli ak matlaeng dito'y Dubai, tapno mangrugi manan nga agtrabaho, ken agsakripisyo para iti pamilyak. Amok adinak baybayan ti Diyos. Amok nga amin na pasamak, ket panubok adimteng iti biyag ko, tapno agbalinak anatibtibker kadagiti masungad nga aldaw. Kang runaan na, amok akabaelak asarangten dagiti panubok adumteng kanyak, gaputa si papannakelak amang ibaga, anatibker ti pamati ken panagtalek ko iti namarswa. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Dennis. Dennis, pagayam ko, diyak mailadawan ti sakit anariknam kadagidi akanito. Awan siguron ti kasakitan no di ti ipupusay ti maysa nga ipatpateg iti biyag. Ngamtay ko nada nga ruden, dumteng ti panubok iti biyag tayo, ama magbalin kada tayo anatibtibker as sumaranget iti biyag. Amok nga daplano ti Diyos, iti likodan dagiti napasamakken ka, kada kayo iti sibubukel a pamilyam. Agbalin ka kumana tibker pagayam ko, ta iti likodan tinapuskol ken nangisit nga ulep, sumingsingising latta di init. Kat mamati ak nga agbaligi ka iti panggap mo, gaputakas iti nakunamon, natibker ti pamati ken panagtalek mo iti namarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Kadagiti tugot, iti danal tibiyag.